Ullumikkulli Rainbow Series Part 2 sammissavara, tassaavoq qalipaat lilla. Atit taanna takoreerunarpat atit taanili. Taava ja, pissangaqaara una qanoq inerneqassanersoq. Taava ja, aallartiinnariarlanga. Qallukkajaasiit aallarteqqaassuakka taakkua asiatissavikka Anastasia Brow Wiz-ilik Clear Brow Gel-ilik. Taanna qarsitiinnarniarpara, takoreernikuuarsi qallukka suliarikka. Taava ja. Qallukka pereeriarikkit taava maanna isikka primissavakka una concealer atorlugu, Maybelline Fit Me concealer nummer 20. Taava concealeri settissavara Stay Matte Powder Rimmel Londoniminngaanniit. Øjenskyggetut atugassara uanngaanneerpoq Anastasia Riviera Palette lilla. Una Cannes. Palettillu børstia atugassavara Anastasia børste. Una. Qalipaataa maanga inississavara. Naqittaannarlugu. Maanga saavana. Taava maanga qummu. Taava illuatungaa sutaqanngilaq atorlugu blenderlugu sallaatsooqqamik. Taava taamaaliiginnassagiga qalipaat sakkortunera naammassinissaata tungaanut. Uanga qalipaat naammagilernissaata tungaanut. Taava maanna una setting powder atugara atoqqillugu. Børstimik tiguseriarlunga. Maanna talitilaatsooraa. Akiterilluarnerussammat una lilla. Taava illuamik taama. Taava mascarariarlunga, mascaratut atussavara Lancôme Monsieur Big. Taava eyelinerilissanga, eyelineritut atugassara Tarteminngaanneerpoq, Sex Kitten eyeliner, liquid liner. Qimeriaasalissaanga Baby Demi Wispies Ardelliminngaanniit atorlugit. Taava maanna kiinara primissavara Ole Henriksen primer, Banana Bright Face Primer atorlugu. Concealeritut atussavara primeritut atugara. Isima ataa minillugit settissavara kiinama sinnera concealernikuusakka. Taava lilla taanna atoqqissuara paletteminngaanniit uani isima ataanut. Maanna sinaata tungaanut. Taava børste sutaqanngitsumik blenderlugu. Taava kiinara bronzissavara Marc Jacobs bronzeri atorlugu. Taava singersaatitut atussavara Maybellineminngaanneersoq Fit Me Blusher nummer 55 Berry. Inner corner highlightitut atussavara Anastasia Meet Moonchild Glow Kit Palette Blue Moon. Kiinama sinneranut highlightitut atugassara Dose of Colorsiminngaanneersoq Fuego atussavara. Læbitut atussavara Maybellineminngaanneersoq Color Sensational nummer 625 Iced Caramel. Taanna pilaaginnarlugu. Ja, aajuna inernera. Nuannarigit isiginnaarlugu. Taava kingullermi part 1-imi pinnersarneq pinki tassani eqqaavara pinnersarsinnaasusi qalipaataannik itsoorlugu taava naanerani ilannguttarumaarlugu. Taavali peqataasullu pingasut isumapput siullertut Ninni Zeeb aajuna atsia. Pinnersarneq itsoorsimavaa kusanaqaaq. Taava tullinnguullugu Nukaga Mona Thomassen aajuna aamma pinnersarneq itsoorsimavaa pinki taamannak. Taava pingajuattulluunniit niviarsiaq aamma Wilton Pinki pinnersarsimavoq allaanerusumik. Qujanarujussuaq peqataasunut. Taava illit tulliani peqataarusukkuit lilla atorlugu, hashtag kagicool Instagramimi posterikkut, taggiinnarsinnaavat, taava takuniassavakka. Taava aana uani uteqqissavara kagicols. Ja. Neriuppunga nuannarigit, tulliani takujumaarpugut. Likeriuk, delerusukkukkit subscriberina subscribersimakkit, tulliani takujumaarpugut. Ja, qujanarujussuaq. Bye.